Hola, voy a mostrar cómo mi juguete. Lo voy a sacar de la caja y voy a acomodar las piezas. Voy a hacer la parte de arriba y voy a poner los tornillos. Ahora voy a colocar el techo. Y voy a hacer esta parte y voy a poner los tornillos y los voy a petrar. Y ahora voy a poner el asiento, ponemos el tornillo, lo apretamos y ponemos de atrás. Y ahora vamos a poner el de espalda con otra pieza. Ahora vamos a conectar las piezas. Aquí voy a poner el asiento con la canasta. Ahora vamos a poner esa pieza donde van las llantas. Ahora colocaremos el volante. Ahora iremos colocando
las llantas. Se me aflojaron unos tornillos, pero lo vamos a agregar. Y ya lo terminamos, ahora sí, a jugar. Espero que les guste.